Hujan disertai angin kencang terjadi di wilayah Jakarta Barat pada Sabtu sore. Salah satunya di wilayah Meruya Utara, Kembangan, Jakarta Barat. Kondisi ini bahkan membuat tiang papan reklame setinggi 7 meter roboh hingga menimpa sebuah sepeda motor yang terparkir di bawahnya. Akibat tertimpa tiang, kendaraan itu pun mengalami kerusakan berat. Sebelumnya, kejadian angin berhembus kencang hingga membuat tiang bergoyang dan kemudian roboh menimpa kendaraan karyawan restoran. Pas angin kencang, tiba-tiba ini goyang jatuh. Apa aja bang yang timpa bang? Tiba ya motor aja pak. Motor siapa sih bang? Ya karyawan sih, Ini ada korban lain nggak? agak ada sama sekali. Hanya motor aja ya? Motor aja ya. Nah untuk tiang reklame ini panjangnya kira-kira berapa tingginya? Ada 7 meter mas. Tapi nggak mengganggu lalu lintas ya? Agak mengganggu lalu lintas. Sebelum kejadian di sini sempat hujan deras atau gimana? Dapat angin dulu baru hujan. Tidak ada korban dalam kejadian ini karena kondisi jalan dalam kondisi sepi. Tim kontributor Sinpo TV melaporkan.